Ein paar Bilder. Oh, schau, das is jo geil. Aber wollt ihr gleichen? Ach so. Ja, der wär so schön, geil. Hängen Gockel. Weg das. Und dann nehmen wir halt. Das nehmen wir. Weg das. Passend zur Hafenkneipn. Der Wormwood. Der Mahi. Weg das. Ja, aber das da, das passt mir noch nicht. Aber das kann man immer noch ändern. Jetzt fehlen mir im Grunde grad noch meine Dachbalken. Und da sag ich mal. Pass auf. Wir müssen jetzt 14 haben, gell? Erinnert. Nein, Mann, ich möcht uafi. Dann ziehen wir die da in Balken rein. Tät ich sagen. Weg das. Was sagt er? Ach so. Tät ich gemeint, Kundschaft kommt. Oder möchtest du den einen herunten haben? Ja, Mann. Ich glaub, ein bissel angenehmer. Da wär ein Setzling. Wo haben wir den her? Der bescheuert. Oh Gott. Ja, schaut mal, das macht ein bissel mehr her, gell? Und den zweiten, den ballert ich da rein. Da ist ein Loch, ja, wurscht. Okay, Buam. Jetzt könnte man natürlich noch die Regale ein bissel aufheben. Halt das. Damit irgendwas drinsteht. Wie schaut das aus? Das Blöde is, hier kann man keine Flaschen craften, gell? Scheiße. Aber warte mal. Die Säulen. Scheiße, brauch ich, gell? Jetzt hab ich nicht dabei. Meine Säulen aus Holz. Dät noch schon mit Holzbecher. Oder wart emal. Nemm mer Steinbecher. Wobei, des moin ich, passt net ganz. Ich glaab, do is Holz besser. Wo hemmer dann do? Oak Picture Frame. Ja, Mann, der besser, oder was? Moment, ausprobieren. Muss ich eh zurück. Ja, Mann, a Schädel fehlt mir immer noch, gell? Sag emal. Jetzt, wenn ich's do hernagelt. Der net besser schun? Geht das? Die Hafenkneipe. Von der Seite. Ja gut, ma könnt do zwo aa noch hin tun. Aber die Kneipe steht, gell? Wie schaut nochmal aus? Ja gut, do kann ich noch a bissel aufforsten, gell? Mit dem Treck. Hab im Großen und Ganzen die Kneipen fertig. Der is schon wieder ummert. Ja, so mal her. Rudelweise sitzen die ummert. Jetzt könnt ich noch schnell meinen Schalter verarbeiten. Hey, fix, mach auf. Und tritt die ein. Nein, Mann, bleib uff. Nicht das. Ja, Pöppel, wie schaut's denn aus? Macht a Bier? Geht die Auffahrt? Nein, Mann. Und? Nicht da. Pass auf, jetzt könnt ich normalerweise auf Hebeldruck meine Fenster schließen. Geil, schön. Wenn die Flut kommt, dann bist du auf der sicheren Seite. Pass auf, jetzt wollt ich Säulen. Hölzerne Säulen. Ja, Schwein, wo treibst du da, hä? Wer Unfug treibt, wird erschlagen. Hölzerne Säulen. Ich weiß ja nicht. Haben wir da extra Kisten? Nicht, oder? Haben wir schon, schön. Für die Säulen. Warte mal, Obsidian. Damit du dich auskennst. Pass auf, Club of Go brauch ich nimmer. Pass mal auf. Schaut aus wie e Becher. Du, warte mal. Die Flasche kann ich einstellen. Meine Tränke. Ja gut. Die kann ma sich relativ leicht nochbrauen, gell? Net so tragisch. Weg das. Nahrung hammer nix. Ach so, hammer drüben. Jetzt wollt ich noch. Was wollt ma noch? Wart emol, das Bettl wollt ich ausprobieren. Oakstone und Glos. Emol Glos und emol Oakstone. Mal schauen, was rauskommt. Das is Oak Picture Frame. Ach so, aa net schöner. Grad e bissel moderner, schön. Ja, gut. Ja, pass auf, jetzt werd ich noch schnell, bevor ich Pause mach. Wart emol, e Brotzeit brauch ich. Für die Hafenkneipe. Damit e bissel was im Regal drin liegt. Wart emol. Meine Nahrung, hat die net gehummert? Ja, du so, mir hört der Scheißdreck da. Da kommt er so schlecht rein. So, ich seh das. Gingerbread. Pass auf, meine Waffenkammer, aber das klumpt da, ha? Jetzt, wenn ich das eins versetz, ha? Was sagst du dann? Pass auf, Stein, wo is er? Da is er. Um eins um.